Aruihon khanuithotwui thoughts and ideas hi yang valid sālāka. Valid sālāka, chiwuivang eina thāda as naoshinao eina chida athumwui tui manganāmara kaji masāngasakhaimana. Ngalānaopa hi nana ningchānglāk kahai ungshunghai kahai. Aha. Kha na hi Catholic sāhao. Aha. Ana Baptist sāhao. Aha. Ngalāvapa hina na ili ungshung phalungra jiakha na Baptist masāakha maungshungpaimara jina kathāhaora khala. Sāda. Meeting tarākha leipaira ithum Tangkhulnao meeting sākha BST, arui, yes, scholars bing. Athumwui conversation hiva, thangmei ngarokhaola, tamkhui ngarokhaola. Ai, thangmei da mahāngmakhuiva. Tamkhui ngarokhao kada. As iwui idea hina mathāmei. Awui idea chili iwuili dominate masāngasakmara, iwuina mathāmei da. Phāya da ngarokha, kathāda ngamuthui kahai. Chithangkhamei otsak maningnei. Sai rei sāpava. Monthly hina kayākha samphang sākhala? Monthly hi lakh 3ne. Monthly lakh 3, ya? Lakh 3ne. Kha based on your interview and your presentation, we have one opening, that is BDM, Business Development Manager. Okay. Da interview eina promote sāmi kahaina. Interview. CIC Bank kathā, ari Bollywood kathā, chikathābing ithui, ishiwui ka service chi chonei. India wui hi matailāk eina yangkasangpala, ala hili pamla, India li pamla? India pala ina yangsang. Ara nana yangsang da ya? Ina yangsangai. Director hi na? India wui tourism wui. Tourism wui eina ungzangda lei GDP hi 190 billion na rava. Oh, akha shimang. Thāda Manipur li shokda khalei eina ayarli ngayaoda khalei hi. Yes. Ngatei hāngda ngayaomihao. Ngatei, ngatei. Chieina tourist bing hi, travelers bing hi Manipur vang maungmana kaji sāla. Exactly. Tangkhulnaobing chili nana offer kasā chi marāngai kaji maramva government job ningchāngmei hai. Government job. Government wuilila quota leihaomo. MLA jiakha awui 10 seats quota leiya, hi kajili. Nawui company hili quota mang vamla. Ai, chithā. Mina respect lāk eina khalei, yakhangasangai. Kala tamkhuilaga as ot vāsāra kaji hiva, thālāk eina ningchutnei. Kha ithum Tangkhulnaobing hi kasak ot hi masāngaimana. Pailāk kahai ot. Laga aruirui pheisā leilei, ot chili vākha pheisā tarā samphang kaji pali ngahom thuihaowa. Hāngshokna na ina kathā de. Kateokha tamkhuihaikha. Arui ya politics li involve ngachaora kaji. Politics li o. Ithumwui Tangkhul lungli athang ina kahāng thāda kathem thangkhamei hi tarākha lei. Kathem eina thangkhameiwui meaning la ngatei papamei. No, hiva. As, okathui hili kali Tangkhulnao makhalei mangvāla kasā. Okathui hili kanaoli Tangkhulnao. Ithumwui kharing kharakli atam waste masāhailu. Kachangkhatta arui hi, Ashunwui school li awui lairik khuira da kharāna. Athum hi Wednesday li school kaphok haoki. Chieina lairik hi aja miphok. Kha kateonao khuida rāhaida i arui conversation leilei. Yaothing Lungharli conversation hi vāsāki jina. Chieina pung 2 da ngashida haira, kha arui pung 2 tārada lei. Chieina i hi lairik hi aja makhuiphāki jili tai. Lairik makhuila awui hi Monday li rākhuimilaga Tuesday li cover sālaga Wednesday li school kānaoki jili tai. Chieina hi, ajava awui phuhonnao hi thāda hiwui eina khuimilaga unghaora, chieina ashama, iniwui conversation chi shok chieina yaruina khamathāda yangmilu kaji chi hāngngaiya. Hi inaomayarana, awui aming Mashunmung Xavier Zimik. A hi ara class 9 li tamhaoki jina. हाँ, क्योंकि मुझे काम जाना है, हाँ? अंदर तक छोड़ना, हाँ? हाँ। चलो। Dalai pamsālu, wo khanganalu. Hello, mei. Hello. Masha. As, na huira ko, na kahāng apam chili vāshunghaira ya. Atam kayā zangki jida? Acha. Thala. Jo, jo, as, phatral se. Aya, hili zalailaga, as. Jo, dao. Right. Na huira ya? As, huira, traffic li zanghaida hi. Ai, khi upai lei. Shitsangpai. As, ningshinaira, ningshinaira. Chi, ina khi kasai da, oh. Ningshinaira, ai. No. Hili tā kajiya, pura traffic chi marthāthā pamsāhaida. Kateonao huida zatphok, ishinaowui lairik school li vākhuimilu da ya. Acha, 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 acha. Chieina naowui thāda lairiknao chi vākhuilaga khi kharāhaida. Laga mi line chi chungnahaida lairikla makhuilong ha. Monday li akhuinaora da. Iniwui conversation sāra da awui lairikla Monday li akhuinao sāda unghaina. Acha, ali acha. Auto eina chi honghaira ishinaoli va. Anu hi ngalā makhuilaga jina ya. Ningshihaira, ningshihaira. Cho, tao, hili thāda sāusi yo. Chieina apam machairamei. Cho, shili thāda sā, ashama chi. Thāda shaingai chili thāda khi kasālaga, shailaga sāmasa yo, maningla. Ka, free sālei sāmasa. Maopokrang ka. Kathā? Question critical sāda mangan cho. Ai, nala cho. Question na thāda uningli ungzangzang khi sāsa yo. Yes, no question na. Ai, hithāda khi sāmasa. Lawyer sāzangngaida question na khamar. Ai, chikathā mang mam no. Tara chi ma ashama thāda khararchan sāmamanlaga thāda khuishai maman khi sāmamansa yo. Thāda khi sāsa yo. Cho. Kha, aja pheodala. Mapheomana wa. Ai, khi kam mayarnao sā. Ai, mayarnao ne dai. Khim tham. Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho, iwui conversation hili, yarui katonga saikorali, iwui viewer saikorali, latluishitda welcome sāda leiya. Nathumna atam kachida iwui channel hili, iwui conversation hili, katom khami vang ningshi ringphāda leiya kaji chi yarui katongali hāngngaiya. Aja zimiksho iwui conversation hili, nganuizon eina leida khaleiya, yarsho akhali Janphei hi sāngarumkida leida khaleina. Awui aming hi khi hokhala jiakha, Mister Yaothing Lunghar. A hi Hungpung khuwui einana. Kala aruirui ana sāda khalei company hi Stayfari Incorporation. A hili board member la sāda leiya. Kala langmeida ana chili board of director la ana sāda khaleina. Chieina a hi zingkum akhali thāda ana earn sāda khalei hi lakh 36 kathā hi earn sāda khaleina. Chieina awui zingkum jiakha nganuizon eina a hi 30 mang eina leida khaleina. Da ishi Tangkhulnaoli hithāda successful sālāk kahai yarsho hithāda shokda khalei hi eina inala thāda iwui ninglila matakhak, o langmeida aja ana sāda khalei ot hina ithum Tangkhulnao khanuithotbinglila, kala Tangkhul imayurlila kannakapai leisākha da, aya, Janphei hili rāngarummilāklu da, ina ali request sālaga kahāng tharan, ana mathān chuchup eina mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Ara ajawui iwui conversation sāki kaji adao, nali kachangkhat ningshi ringphāya, nana hithāda rākhami vang. Ningshilāk haira, amei, arui introduction la yakna sāmihaida khi mati kasikla matheithura i. Rimeikapta ningshiya, nawui channel li invite sālaga, thāda conversation sāngarumsa da request sālaga, thāda ithum kathālila, iwui journey yang, ithum iwui professional career li teomeikha pheingarumsa da request kasā vang ningshilāka. It's an honor. Laga ara hithāsai. Adao iniwui Janphei hi, or conversation hi thukta mazangranglaga, nana nawui family background, kala nana nawui schooling, college hi kali mei sākhala kaji hi kashena kha hāngmilu jo, iniwui viewers kala audience wui vang. Of course. Mei, i hi Hungpung khuwui eina kharāna, kala chamlāk kahai, o khikha maleilāk kaji, humble sālāk kahai family wui eina kharāna. Ishi chinaongarā shini leisai, kha i kato akha kalashilāk eina kānthuihaowa. Ara ishi tharuk leidalei, ishāmei akha, ishāchon, kala i kato kathum leidalei. Kala ishāva ishāvā phazār mathālāk, ning phalāk eina okthuida khalei, okthuidalei kaji hi yaruili proud sālāk eina hāngngai. Iwui schooling, secondary kala iwui further studies bing hi kateowa eina highlight sāmihaoga. Iwui primary school hi iramwui JB School wui eina tamkhui, mang class 2 eina tangda. After class 2, i Saint John Bosco School wui eina 10 eina tangda, inong, aruiya, kito, matric hi kupsangai. And 11, 12 pa hina Sacred Heart Higher Secondary School eina kupsang. Kala graduation pa hina DU, College of Vocational Studies wui eina English Honours eina kupsangai. DU, Delhi University, Delhi University wui eina, college wui mingna College of Vocational Studies. Okay. College of Vocational Studies, yeah? It's a business college na. Okay, okay. DU li yang. Laga iwui master pa hina Ian School of Mass and Communication, hiwui eina i Journalism and Communication eina kupsang. Okay, chila Delhi lila? Delhi na ni chi. Okay. Ma. Okay, kathākha na katamliva master eina thāda tamkhui zina, ya? Master eina kupsang arui, okay. Master of Journalism eina. Na nawui master hi kuphailaga, ngalāngna ot sāhaoga, maningakha khangatei, kateokha study break kakhui kathā leiga, kathākhala, chiwui matanglila kha hāngmilu. Study break makhuimana. Okay. I nganuikachang eina i atam hi waste masāngailākmana. Nganuikachang eina atam waste masāngaimana. Waste masāngaimana. Jiakha i schooling atamlila, arui summer vacation, winter vacation thāla ngalang phei kaji sāda makhui kaji. Ngalang kaji thāmei phei zatla? Oh, ngalung kashao. Ngalung kashao. Oh, thingkahao. Naramwui studio chi. Chivak pa maningla arui Kongwui Kongwui ngalung shaowa ya. Laga, okay, city khayat kathā. Arui thingkahao, thingphung khami, ngarā kachang. Thāda ngalang leida lei kaji theikhaleo da thāda khavālāka. Chikha ishi shimkhur background wui addition da ithum, okay, thāda nganing kachang eina ngalang phaikar shu, phaikar, ngalang thāda pheizat phei zat shon kaji, okay, okay, sai. Chieina i atam hiva waste masālākmana. Thākhamei eina i iwui katam kashi kupsang khaleo da i otva haophok haowa. Okay. Thākha ina thāda family background li teokha ava eina avā hi government service kathā ot masā jila? Ishāva ishāvā hiva ichamchamlāk kahai ava avāna. Thāda lui khavā. Lui khavānaona. Lui khavānao ya. Laga thangthangwui thāda Varena somida kha. Kachiwui eina ungzang khala matheithura kha, Varena somida kha naoshinli ningyānglāk eina nganākhui, otram mathālāk eina chithmitmilaga nganākhui ava avāna. Chinaongarāli nana number kayāli kazang? Ina kakathumli zang. Nana kakathumli kazang ya? Okay. Da nawui masters hi kupkhaleo da arui company hi paili ot sāhaoka, khangateili company khangateili ot sāphokla? I hi chi marāchaoranglaga graduation atamlila, study break, like, arui Delhi University li ithumna theisera, June, July hiva thāda study break atamna. Yes, yes, yes. June eina July, yeah? December eina January hiva thāda study break na. Yes, yes, chutti na, holidays. Like December. Exactly. December wui thāda ramvang, yeah? Mai, July. Chikathā atamli iva companies kateoteo, thāda khaleili otva sālāka. Okay. Financial assistance vang, iwui katam kashi vang yang. Kha ina ot sāda khalei, chikathā atamli ot sāda khalei, i ot sālākra da kasā maningna. Okay. Kha financial assistance, iwui katam kashiwui vang, thāda i khalatta khangachon yang. Of course, hili kapam atamli ishāmei eina mathālāk eina support sāi. Kha amangli thāda chishin, thāda depend kasāla. Just thāda June, July wui gap nao chilila na thāda part time eina ot sālāk. Sāda lei ya? Arui exam sāda Herbalife. Herbalife, okay, internship eina sā, Teleperformance, arui sorry, Interglobe Technologies. Thāda companies kateoteoli thāda tarākhali vāsā je. Laga 2 months, 1 month kathā eina sāi. Kha vāsāda khalei pheisāwui eina kasā maningna. I mean, sālākra da iwui Sālākra da kasā maningla chili na earn sākhuilaga na khalatta thāda kateokha support sākhavai khikha vang sālāk. Mai, at the same time, chiwui knowledge chi. Okay. Arui work culture wui knowledge chi gain sāngailaga sālāka. Chiwui vang i arui 2018 li i master kupsang khaleo da i United Airlines li vāsai. I worked there for 9 months. 9 months. 9 months. Firstly, FRC department li zangai, laga, okay, WFM department li khangkam yaowa. Chili mai United Airlines hiva thāda okathuili hakmeikap kaji airline sākhana. Yes. Reputation li eina ithumna ngaheo yanghai kha, thāda ngamkalāk kahai akhana. Kha opportunity ithum growth, yang personal growth opportunity paiva limited sālāka. Chiwui vang eina ina apam hi iwui apam maningna. Hili ot sākha i 6 years, 7 years sālala i hili chichang thāda pamshon sāra, iwui personal skill li development akhala maleimara kajiwui. Thāda personal skill li development akha maleimara da nana machukkhui chili, ya? Mai. Chiwui vang eina ina as resign sāhailaga i ot katei phāhaowa. Ot katei kaphā chi iwui target ngatei hāng eina set sāhaowa. Kachikathāli ot phākhala jiakha ina arui corporation or corporate world, MNC, ya, multinational corporation kathāwui industry pali phāphok haowa. Chiwui vang ina kaphā atam chitharan hi ina company khani kathumli interview vāi. Oh. Exam sāda arui British Council, arui Defence Colony lei, chi education industry na. Akha pai ina i aming chi malaikahaina, i 2018 in da yang, malaikahaina. Chi Nehru Place na, chipa china counsellor wui. Counsellor wui, ya? Abroad. Ayarli lairik katam shokra jiakha ithum chili counselling sāmikhavai. Okay. Chili vāi. Akha pai hinava Thai Embassy. Royal Thai Embassy lila i apply sāi. Chi sālaga last pai hinava ELS, Evelyn Learning Systems hili apply kasāna. Okay. Okay. Chiwui eina na ot chibing chili sālaga direct eina nawui pai hili rāsākahaila? Kha iwui hi, hiwui alung hili, kanchikha i Royal Thai Embassy li ningsanglāk jina. Okay. Kha ithum kaphungnao sāva mao kada chiwui job profile pai hiva Hindi hi mandatory sāhaowa. Oh. Chieina iwui first, iwui CV shortlist sāmihaowa. Interview pai hiliva arui English spoken pai hiliva vāthihaowa. Okay. Ma, chieina, ai sta, ila theiphalung i Hindi mamatuitheimana jihaokida. Ai kathei theiphalung kha try va khamilāk ko. Okay, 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 okay. Thāda nali chili select masāthu jina ya? Chili select masāthuwa. Hindi wui eina yang shokhaowa. Chieina ELS, Avenue Learning System. Okay. Hili ina interview milaga, ringphālāk eina interview kupsang. Interview process hi round matina. First hi screening from the HR. Laga second round va hina written test. Kakathum va hina arui chipa chila HR head eina khuiya. Last final round va hina ishiwui director. Ishiwui arui CEO sādalei, ana kakhuina. Oh. Chi process hi 4 days kathā zang. 4 days kathā zang, ya? Avenue Learning System na ya. Khi zingkumli nana nawui company va hili vāsāphokla? Hi 2019, January. 2019? January 9, 2019 hap. Okay, January 19, January 19, 2019. 2019. Nawui 1919 mang hairo. Ma. Da, ara iniwui viewers wui vang, kala iniwui audience wui vang, nawui nature of the work, nawui company wui hi, hiwui hi kateokha hāngtāmilu jo. Iwui chili mavāzangchaorang eina kahāngmihaowa khanei. Okay, okay, chikha i, please. Avenue Learning System li select sākahai da. Ka 3 days, 4 days wui thili iwui HR pana call sārāsaiwa. Okay. As yaothing, unfortunately, arui ina apply kasā position va hiva fill sāhaira mi kateina. I BDE, Business Development Executive position li apply kasāna. Okay. Chi fill sāhaira. Kha based on your interview and your presentation, we have one opening, that is BDM, Business Development Manager. Okay. Da interview eina promote sāmikahaina. Interview eina nali promote sāmikahai ya? Promote sāmikahaina. Eina i khi hāngsi khala, Navya, awui aming Navya hoi, Navya, are you sure? Kathāda i chi position ina ot sāshapra da na kathāda theikhala jiakha, based on your interview, you know, ishiwui director pana thāda hāngmikahaina. Chiwuivang eina na position chiwuivang na masāngaira khala da hāngrāsai. Of course, I'm more than happy to accept this offer. Yeah. Chiwuivang eina haophoklaga, chi haophok eina, ma, arui i ot yang. Okay, January 19 li zanglaga, 2019 January 19 li i join sāphok eina. Okay. After 1 month, ili Stefari Incorporation li chihovāhaowa. Oh, after 1 month, Stefari Incorporation li nali chihovākahai. Transition sāhaowa. Chikha ishiwui director va hila co-founder of Stefari Incorporation. Oh, he was the co-founder, yes, huh? He was a co-founder of Stefari Incorporations. Ana transition sāmikahaina. Chieina, I was more than happy to accept the offer to join travel industry from the education industry. Okay. Chieina iwui ot chi haophoklaga thāda maron maron da vākahaina. Okay. 2019 wui eina haophoklaga aja rāshungda na kayākha promotion kāhailaga nawui ot hili? BDM wui eina Head of Operations and Sales. Okay. Chiwui eina Director kāna. Cho, thākha ara, iniwui hi thukmamān zangmamānlaga, nawui nature of the work hi, iniwui viewers wui vang kha hāngmilu jo. Iwui roles and responsibility va hiva basic eina haophokna first li va. Yes. Iwui first va hiva email eina tangdala makapi kathei situation da samphangai. First li email eina tangda makapi kathei ya? Professional email hi compose masākatheina. Professional email kaji kona wuji ya? Professional email. Kathāda compose sāra. Yes. O kathāda mili approach sāra kaji akhala makatheina. Kha ili ishiwui CEO, arui CEO sādalei, or the director sāsai, Pravin Takia da yang, ana ili shitkasang hi kahak lei. Okay. Chikha khiwui eina shitkasang khala matheithuwa. Chieina ana, ai yaothing khi khamathāna. Kha nana thangchida sāda khalei chi thāda improvement va shonda lei. Chieina nana partners development hi haophoklu kajina. Okay. Partners development hi All India li haophok, connect sāki kajina. Okay. All India li connect sāki. All India li connect sāki kajina. Firstly na New Delhi wui partners katonga hi furnish sāmikahaina. Chi kupsanghailaga North India wui katonga kupsanghao. South India vālaga thāda maron maron kha katonga develop sākahaina. Kha ina develop kasā chili thāda progressive sālāk eina sāhaokida shitkasang chi haksangngai haksanghao. Laga partners bing hinala, ata, thāda email kathā address sākha iwui ming mang singhao. Chieina iwui thithākha partners bing, ina connection kasābing, chiwui athumwui support einala iwui journey li yang, thāda khangachon kahaka samphangai, kaji thāda shitsangai. Okay. Okay. Ma. Chieina, yes. Chi partners development na, kakhaneli ili arui pricing. Pricing. Pricing jiakha arui ithumna negotiation with the partners. Okay. Ithumwui service wui vang, chiwui pricing la zangsākahao. Or pricing wui eina va sales la zangsākahao. Maron maron da yang sales wui eina operation li zangsāk. Operation wui eina arui accounts vākla thāda involve sāngasakser kahaina. Iwui kathei thā, katheili yangakha, iwui ishiwui akhava hina foresee sā chi chānna thāda iwui capabilities hi. Okay. Zangkhaleo ding. Ana katongli theingasakserlaga naoda ai shishinpaira kajiwui lei kaji zatna. Kamathei ko. Chiwui vang lāk eina na. Arui na zingkum thumrānaoli na director kahai yangno. Chithāi. Nawui otpam hi haklākda lei, khi sāda lei. China 2000. Kha nathumna, nawui ot hi main va khimeili deal sādo, clients bing hi kachikathā clients, ot hi kachikathā ot khala nathum hi? Ishiwui hi tourism. Tourism. Transportation, kala transportation. Travel management. Okay. Travel wui katongkha, travel wui, in travel industry wuili relate sāser kahaina ishiwui. Oh. Hotel accommodations, yang, hotel accommodation, travel, transportation. Transportation. Like, arui ithum itinerary semkhami mili yang. Okay. Kha flight booking va masāmana. Flight booking va masāmana. Ishiwui ot ngarut hi vāsālāk. Okay. Vāsālāka kala complicated la sālāk pamei. Manpower la kachungkha darkar sāi. Ishina transportation khami hi mi akhamangna, certain category li target sālaga khami pa maningna. Okay. Different walks of life li mi. Different walks of life, yes. Yeah? Ithum kathā ichamchamlāk kahai mili mi, or VIPs bingli mi, or vacation purposes, or arui business, yang corporate kathā, ICICI Bank kathā, or arui Bollywood kathā, chikathābing ithui, ishiwui ka service shichinchonna. Thāda chi mana ishiwui ot ngarut va. Okay, thāda kali kathā, say for example, Shruti samphanghaida Manali yaothui zangra jihaola. Nashi company li contact sāpaila? Oh, sāpaira, achon thang ishiwui, ithum ngasotnao Chandigarh kavā chi, tākam eina ishiwui eina vāpapamei. Okay. Ngasotnaobingla. Kha, khangateiwui eina nashiwui hi paikhamei va leimila? Ishiwuina kateo premium sāi. Oh, nashina kateokha. Ola Uber kathāwui eina va compare masāpaimana, aman pava. Okay. Plus service lei yang. Ishiwui pa hi va kateokha premium eina zatei. Okay. Nike ishiwui economy sāmeikap kaji gari eina haimi kahai pava. Laga highest luxury sāmeithui kaji la kashung papamei. Okay. Example sāda S class, Mercedes S class, GLS kathā, chikathā chi high sālāk kahaili zangai. Gari hi nashi company na kahailākla thāda? Oh, katongva mahairarmana. Okay. Okthui, ishiwui India katongli service sā, Mauritius, Nepal, kala arui Sri Lanka li sāserhao kala katongli assemble masārarmana. Okay. Gari va yang. India li khi state meili or khi cities meili nashiwui office hi leida leikhala? Ishi office major cities katongli lei. Major cities katongli lei. 56 offices, branch office lei ishiwui. Okay. Nashiwui head office hi kali leikhala? Head office hi arui New Delhi na, arui Gidorni yang. Oh, Gidorni. Sorry, Gidorni li leisai khaning khatva. Kha arui Jasola, Apollo wui. Oh, Jasola va da, Jasola, da hai yang? Jasola va da hai rara va mai. Okay. China head office na. Okay. Maningakha thāda okathuiwui jihaosa yo. Okathuiwui head office va kali leikhala? California li. California li, California. USA li, ya? US li. Chi iwui ishiwui CEO, COO kala CTO chili base sāi. Okay, okay. Athumna chili pamkha. India li nashiwui company wui thāda employee hi kayākha leikhala? Arui 250 plus leilei. 250 plus, ya. Chili eight senior managers. Eight senior managers. Laga chili assistant managers thāda leipapamei. Okay, okay, okay. Thākha India wui hi matailāk eina yangkasangpala ala hili pamla, India li pamla? India pala ina yangsang. Ngarān nana yangsangda ya? Ina yangsangai. Director hi namangla? Director ishi matina. Nashi mati ya? Arui CEO paila yang, CEO la director papamei. Okay. Signatories mang da yang. Okay, kha ava US li base sāda ya? US li base sāi. Kha India wui hi nana yangsangda khalei? Ina yangsangmei. Chieina ara thukmeida vāhaosa. Ai. Aja va nana disclose masāngaila thāda hāngmihaolu jila. Kajiya na ya khanganuilaga thāda ot sālaga thāda successful sālāk eina zatda khalei hi. Nawui shimkhur, nawui rammang maningla, even ithum Tangkhulnao, Tangkhulnao majise Naganao hila khayākāda khaleina jila nawui vang eina yang. Ningshilāka jo. Ara hi nana mahāngngaila hāngphalung jili dai. Athang ina kateokha disclose sāhaira kasāpava. Monthly hi na kayākha samphang sākhala? Monthly hi lakh 3na. Monthly lakh 3, ya? Lakh 3na. Kha chili tax kasā deduction sāserhaiakha, okay, lakh 2 hāngphanga. Okay. Lakh 2 hāngshini chithāwui eina rāhaowa. Tana ya nganuilaga pheisā chi kasā vāmeikhala? Ai, pheisā chungmei, expenses chungmeidala. Pheisā chungmei, expense chungmei. Iwui kachangkhat va increment pa hiva masāngarangai. I director appointment pa hiva May 2023 li, 14 of May 2023 li appointment kasāna. Okay. Registered in the Ministry of Corporate Affairs, kala Ministry of Commerce and Industry, chili 2023 May 14 li register sākhamine. Okay. Chi DIN ya, Director Identification Number hi chili sangphangne. Chithāda director sāda masāngaranga, almost one year now. Almost one year, ya? Yes. Kapai ni, kachangkhat congratulation lāke. Nawui hi. Laga nawui hili ot sāda khalei hi secure va sālākda leidala? Secure jiakha ithum direction katonga eina matuipai. Firstly, iwui capacity. Job security. Iwui capacity. Nawui capacity, ya. Iwui capacity li, okay, katonga haklāk eina weightage lei. Okay. Chili depend sāi. Atam akhali ili otpam hi mihaokida ina langsolaga careless sāthuiakha chiva secure masāmara. Yes. Akhavai einava ishiwui arui khida business growth va hi. Chili ngahaihaongaikha, reisangda khalei, twice number reisangda lei. As we can see, arui ithumwui India wui tourism wui eina ungzangda lei GDP hi 190 billion na rava. I shot up sāpai. 190 billion. Yes. Okay. Chithāli ngahaihaongaikha travel industry va India liva boom sāki kaji industry akhana da shitsang. Chili ngahaihaongaikha iva vang secure sāda khui. Okay, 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 okay. Sākha nathumli anytime thāda, as long as you are capable. Yes. Thāda anytime kick out sākapai, khikha sākapai maleimada lei ya? Chikathāva pava i foresee masāthura. Chikha arui ina zingkum tharuk sāhaira, arui ishiwui office li. Office li na zingkum tharuk sāhaira. Zingkum tharuk sāhaina, chili ups and down va tarākha lei, right? Kha hikathāwuiliva thāda secure sāi masāmana kajipaliva tarākha, yes, yes, idea mamimana kajipava ishiwui progressive sālāk eina zathaokida. Mai. Okay. Laga nathumwui ot kasā hi work timing va kathā mamei khala? General work timing hi ishiwui hi 10 a.m. to 7 p.m. 10 a.m. to 7 p.m. 10 a.m. to 7 p.m. Haptali zimiksho kayākha thang? 5 days na. 5 days. Saturday, Sunday hi fix off. Saturday, Sunday hi thākha ngalā huipai kahaina. Chili ngaola. Adao ina nali akha ngahānngailui jina. Nawui company hili kachikathā khanuithot or kachikathā mina as ila hili sāngai jiakha khi qualities mamei or khi criteria mei darkar sākhala? Nawui company hili sākhavai. Thik hai. Skill eina jiakha technical skill hi darkar sālāka. Technical skill jiakha computer wuila? Computer wui yang. Education vak jiakha arui economics kathā, B.Com kathā, or economics, B.Com? Laga arui engineering background, laga, okay, MBAs. MBAs hila arui finance eina arui khida arui travel industry vak yang, chibing hi, okay, thāda opportunity kha lei. Kha honours bing vangva kateowa teowa opportunities chi. Honours bing vang teohaowa kajipava? Jiakha issue ithumwui, issue alung hili honours kajiwui ot ngarut hi pak limit sālāka. Jiakha ithumwui technical background hi tarākha check sāhao, computer skill hi yang. Exam sāda English honours na jiakha chipa iwui chiwui ot ngarut hi tarākha maleithu. Okay. Mai, call center kathā sāsā chi chiva, okay, katonga sāpai. Kha issue paiva chikathāwui criteria li kateowa pheisinhaowa. Okay. Nathumwui hi zingkum akhali nathumwui open vacancy hi kayākha shida open sāmikhala, company li rāsāpaira kaji? Wow, every month sāmi. Every month? Every month sāmi mai. Okay. Thākha India hili nashiwui employee kayākha leikhala? Athang hāngkahai thāda ishiwui India li 250 employees. 250 employees. China athang official employees na. Okay. Kala ithumwui partners bing. Athum thāda employees thāda ot sāpapam mai. Oh. Athumna ishiwuili thāda pura depend sālaga ishina business mikha pheisā ungzangda khaleina yang, chieina ithumwui, oh, thākha partners ya? Partners bing. Okay, okay. Chieina ithum, athumpali ithum unofficial employees da hoi. Unofficial employees, ya? Okay. Athumna ground partners level bing hi kachikathā khala? Taxi tours and owners? Travels, yeah, tours and travels kathā. Okay. Katonga register sāphangra, arui Ministry of Tourism li register sāphangra. Okay. Kha nashiwui company hi Manipur li mashohaira khala? Or Manipur li maleikhala? Interesting sālāk kahai no, kachangkhat wo khi ina yungsānao, ithumwui Tangkhulnaobingla khararchan tarākha sāhaira rida hi. 2019-20 chiliva Manipur li ungshohaisai. Oh. 2000 2019, 19, 20. 2019 and 20 li ungshosai. Kha COVID kharāwui einava Manipur wui business hi mamathāthu. Langmeida arui travel hila Manipur liva tarākha masāmana. Travel hi pak malei ji, ya? Travel pak sāmasāmana, international travel hiva Manipur hi kali leikhala chi makatheida. Matheida tamana. Khiwuivang khala jiakha shongfa mamathāthu. Ya. Laga crisis kathā hila shokda khaleiwui eina ayarli ngayāngda khalei hi thāda ngatei hāngngai misinterpret sāmihaowa. Chaokada Manipur li rāki kaji hi. Kashimang. Thāda Manipur li shokda khalei eina ayarli ngayaoda khalei hi. Yes. Ngatei hāngda ngayaomihaowa. Ngatei. Chieina tourist bing hi, travelers bing hi Manipur vang maungngaimana kaji sāla. Exactly. Okay. Chimana, jiakha ithumna customer encounter kasā hi. Ithum Manipur ungra jiakha khi pass darkar sākhala, secure sāla kaji question hi frequent sālāk eina ngahāna. Okay. Ma, kha Dimapur liva arui eina tangdala ishi function lei, I mean, smooth sālāk eina operation lei. Oh, Dimapur li, ya? Kha business high masāmana. North East vak jiakha arui Kolkata. Kolkata. Kolkata eina Guwahati, eina Shillong, Meghalaya yang, pa hiva, okay, thāda ringphālāka, chili business tarākha flow sāi. Okay. Manipur li ungkhavai sāluishita. Kha arui shokda khalei Iran wui einava makungpailuthu. Oh. Kachangkhatta ungsholuira da try sāva mai sāda sālui ya? Fui mai. Kha Iran va hi Iran va eina masāpaithu mai. Okay, okay, okay. Da future li ungluira da plan maleikhala Manipur li? Ishiwui target va hiva all over India, ya. Minor cities no, arui outskirt no, khikha mathāmana. Katongali vāzakhavaiwui chiwui aim eina lei, arui va. Arui nashi 250 members leida khalei ot kasānaobing hi. Hi mayangnao mang ka, Tangkhulnaona mang zangka, ayarwui mila zangka, maningakha hiwui mayangnao mangla? Ningchotlāka. Tangkhulnao akhala mazangmana. Tangkhulnao mazangla jina? Tangkhulnao akhala mazangmana. Kha ina Tangkhulnao akha khanila ina job offer va sāhaira. Arui ithum tungwui eina hāngtāka. Arui engineering, software engineering chivakla ina offer sāhaira, iwungasaknao khanili ina khararchan sāhaina. Na chi background lei papa ma iwungasaknao, engineer background eina. Rāsālu, tolop leihak ni lei kajina. Kha athum pava government job pali ningsangmeiya. Chieina marāthu. Tangkhulnaobing chili nana offer kasā chi marāngai kaji maramva government job ningchāngmei hai. Government job. Nawui va hili private wui sāthu marāngaimana kaji. Chithāhaowa mai. Chieina personally da approach sākahaina, iwungasaknaobingli ya. Laga kaikhabingli va ina arui operations eina sales li zangkhavai la approach sāi. Kha final round makalākmei. Okay. Ma, final round makamana, chieina arui HR li thikathihaira, second round li thikathi leira. Okay. Kha final round va ina khui. Kha hili nawui quota eina ramvāva MLA, MP, hina kajiwui job, government wuilila quota leihaomo. MLA jiakha awui 10 seats quota leiya, hi kajili. Nawui company hili quota mang vāmala? Ai, chithā mang vāmana, here truly based on your capacities. Truly based on your capacity. Nana kateonao hāngmilaga ramvāva, as ojā kapangra kho. Chieina ojā nana kha hāngmilu, hithāmilu, sāda masāpaimala hili? Masāpaimana. Kha ishiwui rākazang hili yang. Firstly va qualification hi darkar sālāk. Rāzang thartharli va. Rāzang thartharli qualification hi darkar sālāk ya? Resume crack sāki kajili qualification darkar sā. Minimum qualification hi khikhala, nashiwuili rā? Graduate sāphalungra. Graduate sāphalungra. Graduate sāphalungra. Master necessary masāmala? Chiva masāmana, the basic requirement hi eina zangsera. Okay. Sales li arui thāda zangda khaleibing hi master la zang, graduate la zang yang, zangserda khaleina. Kha rāzang khaleoda khipāna qualification high sāmei kajiwui question marāluimana. Okay. Kha mi akhawui presence of mind, mi akhawui interpersonal skills yang. Okay. Technical skills, chikathā pali thāda ithumva chipali vāhaowa. Okay. Iniwui hi ina khangahān eina rāvāhaira. Thākha, Tangkhulnao hina manghaira. North East wui eina mazangla? Naganao majiluisa, Naganao hi mazangluimaraomana, nawui chānhānwui athishurda ina kathei thākha. North East nao akhala mazangmana. North East nao akhala mazangla? Nepal akha zanga. Nepali na. Oh, Nepali nao akha zanga ji ya? Okay. Laga sāngda sāhaira. Okay. Okay. Da arui hili na Tangkhulnaoli recruit sāra da machukda leiga, kathāda leikhala? Ya, achākumna arui TKLD vashina approach sālaga hiva opening job vacancy ithum eina drive sāmi. Oh, achākumla Tangkhul Katamnao Long Delhi na. Chiwuili yang. Okay. Chili sangmi. Kha mi tarākha marāmana. Khani rāyangkharā pava. Kha khani rāla. Mai, kha clear masāra jila? Kaikha clear sāi. Okay. Kha training clear masāla, Oh, order select sāhailaga training pali clear masāra thu jila. Clear masāra thu. Thākha nathumwui training hiva kachāng kayāshi sākhala? 1 month, 1 month training ni. 1 month training, ya? Training li matailāk eina khi mai sākhala? Training li hi arui company khangateiwui thāda, nali hi sālu da mi, chimang khami maningmana ishiwuili vo. Oh. Nali akha mira. Kha chili ithumna expect sāpai more than, ya, mi kahai chili expect sāna. Chiakha akhama khanao tang situation mathiuda depend masāngasakngai chi manager bingli or supervisor bingli depend masāngasakngai chi. Okay. Ithumna ot mida khalei chili ichākhala da solve sāshapki kaji, chipa chili check sāi, personal skills ya. Kachāng akha training khamili observation period khani mi. First observation 15 days. Final observation another 15 days. Chi kachāng chili complete sāi. Okay. Ma, kachungkha clear sāi, sāpa. Iniwui viewers bing vang. Kala thāda ningsangda khaleibingnala thāda ringphāmeida, chāmeida nganākhui khavai ya. Say for example, company kaikha hi, private companies kaikha katonga thāda policies li leisāra jila. Thāda mipa chi mayangngaithu, number one, performance mamathāthu, number two, number three li awui tolop hi chungnaolu jila. Chithākha kaikhava khikha masāngai chieina aruihon freshers bingli recruit sāngai lei jila. Da hikathāwui chances hi chungda maleikhala thāda anytime company na akha hāngreklaga khi sālaga notice period kathā chi mangavākhala, chikathā chi. Amei nala lawyer da. Nala theisāra. Arui corporate wui lawyer ngavāsāra. Yes, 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 yes. Chieina ishiwui legal team ngavai. Chieina ithumna atam kachida ithumwui legal advice chi khuilaga terminate sāra or masāmara sāla athumwui eina rai. Okay. Ithumwui freedom hiva less, arui limited sālāka. Khuishok papa, khuizang papa machipaina. Ai, ina nali hi khangahān pana khimrao. Kajipa vara nashiwui head office la US li base sāo mo. Ma. Yana ara hili kapam hi mi hina manipulate sālaga kaikhava hiliya mayangngai ngarok kha alungvak thot ngaroklaga khuishok haila ngavātla. Chikathā chi leimarao ka maleimarao khala da ina khikha sāmana. Malei. Legal team li mi kayā leikhala nashi? Legal team, ishi legal team jiakha, arui chamber akha hire sāi, exam sāda, Kohangam Associates. Yes, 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 yes. Chikathāda ashina yangsangmi ishiwui. Tākhamei na arui accountant chiva kai, accountant jiakha, chartered accountant. Ashiwui firm li ishina use sāi. Okay, okay. Tākhamei na athum GST file kasāla athum sāmiser papamei. Legal team vak jiakha arui salary payroll vakwui salary generate kasāla athum sāmi papamei. Internally, accountant, ya, accounts team hi ngateilui, chiwui athumwui ot ngarut ngateilui. Kala external, arui ithumwui legal team vak ya. ESIC chivak eina va ngateida rāzangluira. Okay. Tākhamei na arui, sorry, arui chiva china HR vak ko, legal vak ya. Arui ishiwui account vak jiakha tākhamei na chartered accountant vashina singpapamei. Okay. Da nawui ara hi ot kasā hi ringphālākda khaleili chatna ya. Aja kacharla charmei hi phasāla mathāmei theida lei. Aiya, mahāngna i 2019, 7, 18 liva i 52 kgs mang ya. Ara kayā ngaira? Ara va 60, 67 mai de. 67? Mai. 67. Overweight maningla? Masāmana, iwui height and proportion sā. Nawui height and proportion sāleila. Mai. Chiwui kakhalatda na hi ara ringphāphok haira kajina ha. Mai thāda ningchot khavai maleimana phasāli kakhanang. Da, nawui future li ara plan hi hakmeida khi mei leikhala chili share sākapai leikha kateo share sāmilu. Iwui future hi thāda, mina respect lāk eina khalei, ya khangasāngai. Kala naoda mili mapozāla khalei ya. Mirin chi ngasākhangaina. Duna thāda kachāngli lupā lakh 2 lāngda zālaga mili mapozāda chi khangateibing chi kathāwui si. Thāda as long as ithumwui dignity hi ngākleikha, that's sufficient. Khi zingkumli khi atamli ngalākhui khavai sāleikhala? As question hila yang. Hi makhangahān sāpaimana. Hiva hiva miwui eina depend sāra ma, kali kateina ina mi akhali samphanglaga as changrok hao, o thāda iniwui kaphaningla. Hāngda khalei ra hi aruiruiva thāda kacham leiranga kajila. Ai, thāda ina haira mahāngmihaowa. Hānglo, hānglo, chiva changrok hao thāda, kala iwui professional career vakla thāda ana support sāshaplei. O khikha disturb masāma. Chithākha anytime thāda shokpai chances va lei. Kachikathā masamphangranglangda va. Kasāng kha ba, hon dai mang kran da. Ina thākha nawui hi hairap eina akha phap tāhaira ko. Conservative sālaga hai shanao hi masamphangngaimana jina ha. Ot vāhaiakha amingli zatda lei. Kathāda nong, kathāda lei ji maningchāmana jili tāhaira ko nawui hi. Mai, thāda shitsangrok haowa yang. Shitsang trust leingarok haowa yang. Trust leingarok haowa, laga ichāwui space hi understanding leingarok haikha. Okay. Chi quite sufficient. Ngalā hili yangakha na kachikathā qualities li kachikathā achamramli yangkhala? Achei rei khamathā. Achei rei khamathā. Achei rei khamathā. Ngalā khamathā mayangla? Mikumo kasā kada khamathāli ya maningchāng khi leisārakhala. Aha. Chi, chi, chi. Chiva, chiva first impression da ya. Yes, yes, yes. Kha thāda ithumna mirin vak phaningvāhaiakha, qualities chi kha achei rei khamathā ya. Kasā khavā khamathā. Yaruili zatkathei, ipaiva thāda darkar sālāka. Okay. Arui ina nali question akha ngahānao. Ngahān chu. Hina matakhak haila masālu, viewers bingla matakhak haila masālu. Thāda nganā yanglaga hi kathākhala kajipa chi kha khi kasāmilu. Ngalānaopa hina na ningchānglāk kahai ungshungngai kahai. Aha. Kha na hi Catholic sāhao. Aha. Ana Baptist sāhao. Aha. Ngalāvapa hina na ili ungshung phalungra jiakha na Baptist masāakha maungshungpaimara jina kathāhaorakhala? Na ngalā makhuirang chieina ngahān jina hi. Okay. Na ningkachāng qualities katonga hi awuili leisera ji. Katongli leisera. Ai question mathālāk kahai riva hiva. Ithum Vareshi kasā kha Catholic, Baptist kala arui SDA da kakai hiya mamathāmana. Ina Catholic sāsāla, shanaopana Baptist sāsāla, ithum Vareshina kaji leiakha, I convert sāphalungra kajiwui imposition hiya kharā hiya, chipa chiva, respect makhaleina da khuihaora va. Varena, Varewui yang, ithumwui mangāli haishonki kajina. Chieina chon mamakānpaimana. Ithumna chi chon makānkhala da ithumwui kharing kharakla, kalak shi tarākha shokpai. Okay. Kala mahailimara. Okay. Chieina na, thāda Tangkhulnao akha sāda okathuili rākapharā hi regret sākha masākhala? Oh, okathuili Tangkhulnao akha sāda rākapharā hi iwui vangva kalak khamai da khui, iva ringphālāka. Exam sāda arui ithumna city li okthuilaga khongnaina khongnai exam sāmayānao yang. Khongnai khongnai khipākhala matheikhangarokla okthuida lei. Athumwui kharingli khi ringphā leikhala chi matheithura. Kha ithumwui Tangkhulnao akha sāda okthui hi khongnaina khongnai theingarok. Khongnai mang maningla, ram eina ram theingarok. Thāda ithum khokha kasā, unique identity. Yes. Langmeida ithumwui Howrah arui Chamkhong chimangla thāda definition va kahak mingaina. Sāda proud masāmakhala. Sālāka. Okay. Million times. Phālāka. Laga akhapana, nawui theikakhuili, or nawui kaphaningli, aruihon Tangkhul khanuithotna hakmeithuida darkar sāda khalei hi khikhala? Kaja hi iwui conversation li kharā katongli i ngahān kajina. Kaja ngashanunglaga, yangvālaga, even Delhi lila yangakha, ithumwui youth hi thāda mirinli ma serious sālāk eina khuilaga kazatla kachungkha leida lei. Serious masālākla kakhuila, kazatla kachungkha leida leiwa. Chieina ina nali hi ngahānkhangaipana, thāda nawui opinion share sālu jina. Tangkhul khanuithotna hakmeithuida darkar sāda khalei hi khikhala kaji hi thāda nawui theikakhui apni, kaphaning athishurda kha hāngmilu kaji chi ina nali ngahānngaiwa. Ithumwui basic education hiva darkar sālāka. Basic education. Ya, ina ngaheo khayang thāda arui ithumwui office wui eina ina interview khuili. Yangakha arui education, graduate sākahai, 2018 li graduate sākahaibing athumwui quality na mathāmeikharā. 2018 li graduate kupsangkahai. Graduate kupsangkahai. Athumwui quality na mathāmeikharā. Athumwui qualities na mathāmei chi ya. Education background eina yangakha. Chiwui khavāpai paiva tui mati theisālapai. Kha dependence lāka. Enthusiasm yang, vātlāka. Kha ithumwui 2018 wui eina graduate sākahaibing quality leilāka, thāda education vākahaina. Chikha ithumwui atamliva, internet li depend kasā hi, limited sālāk pamo. Yes. Kha aruiva va internet li depend sāhao. Or arui short message kakapi eina tangdala AI li independent sāhao, jihaokida. Athumwui dependence na, jihaokida ithumwui personal skills paliva khangachon tarākha maleithu. Chiwuivang eina, khikha akhali ot sāra sālala athum hiva, athum eina kashokpa hi, ichākhula da eina machuk kashokpa hiva limited sālāka. Chieina basic education hi darkar sālāka, basic education jiakha at least graduate va sāngai mi katongali. Okay. Thākha Tangkhul khanuithotbingna vātda khalei thāda education wui system apong hili kateo vātda khaleina va. Mai. Chieina hipa hi thāda thukmeida, mathāmeida, tamkhui, shikakhui chi leihaiakha, mashung, society la chingmei, chingrimei, mathāmeira kaji hi nawui kaphaning sāda lei ya. Chidai. Okay. Chikha aruiya class 12 kupsanghailaga, ayarli ot shok sāroi kajiwui rush sālaga kazat tarākha theiwo. Chieina athum hi ot vāsāsālala aruiva competitive world da. Chieina first impression hiva education da yang, qualification da. Second pa hiva thāda aruiyana proven sāki kajina kasāpa va. Kha firstly ya, first impression hi maleiakha company khamathā or office khamathā akhana nali hire sāki kaji saklāka. Thākha nana hāngda khalei wui eina ina thāda phap katāpana va, kala iniwui viewers nala phap tāra kajipa va. Educational qualification hi machungla mathāda matamkhuila ayarli shokkasā hi thāda progressive sālāk eina mavāpaimana kajina ha. Progressive masāpaimana. Chikha ithumwui arui ithum ichamchamlāk kahai office hili eina nala 11, 12 hi marāzangpaithu. Ya, opportunity teolāka. Athumna rāzangsālala khili rāsāni khalei chi matheithuwa. Chieina education hina first sāda ithumwui break, arui ice breaking na ya. Chieina education, basic education, graduation pa hiva kupsang phungra. Hili connect sāda ina thāda akha ngahānlāk haokana thākhana. Aruihon ramvak hi yaron ngalā maleithura de. Sure. Ya. Kachungkachāna thāda ara ramli mapamla ayarli ot shok sāthuikahai, vāsāthuikahai ya. Hiwui kazāt hi kathāda sākha rai marao khala nawui theikakhui kaphaning hāngmilu jo. As amei arui tamkhuilaga as ot vāsāroi kaji hiva mathālāk eina ningchutna. Ya, chili kakai akha maleimana. Kha iwui theikakhui ina thuklāk eina observe kasāli yangakha ithum Tangkhulnaobing hi kasak ot hi masāngaimana. Pailāk kahai ot. Laga aruirui pheisā leilei, ot hili vākha pheisā tarā samphangrai kajipali ngahomthuihaowa. Ithumna foresee sāki kajipa hiva, ili zingkum tharuk sālaga, after zingkum tharukli i kachikathāli pamzāra khala kajipa hi, chipa chi mamachutla. Paikhet kahai otpali mang thāda ngahomzathao. Struggle kasā, or determination, consistency hi makhalei thāda thei. Chikha arui ithumna associate sāda khalei ithum mayangnaobing hiva, usually zingkum phangā tharuk rāsāra. After 5, 6 years paliva athumwui business firm hi ichākhaleda set up ungsāhaowa. Kachākhaleda set up ungsāhai yo. Kha ithum Tangkhulliva restaurant kasho kathā chili ngahāndala. Arui politics vak chikha, ithum restaurants kasho kathā, hotel ungkasho kathā, chili, kashan zone ungkashor hili, chili ngahān rāsāda lei kajina va. Laga kateonao tamkhuihaiakha arui china hāngshoknana ina kathā de. Kateokha tamkhuihaiakha? Arui politics li involve ungsāra kaji. Politics li thāda secretary ungsālaga file ungvamlaga, awui chief campaigner. Ya, ram ramli zatlaga kasāpa chi. Mashung. Chi ungsāra kaji. Nana hāngda khalei chila? Mashunga. Chi exact na. Aruilaga kaikhava tamkhui, mathālāk tamkhui, kuingatok. Ithum Tangkhulnaowui kathem tarākha leiwo. Kha thangkhameiva tarākha makhalei thāda theiwo. Iwui theikakhui ko thāda. Chikha lairik tamkhuipailaga ithum government job li zingkum phangā tharuk, ya, ngahomzatra. Kha after 5, 6 years li successful masāthuakha, thāda ot kateo tong ha, basic eina ungsāsa kaji hiva saklāk haowa athum vangva. Option maleithu kajida aruiva ramvak youth wui president ungsā. Kajiva eina politics li kateo involve sālaga thāda zatthuikahaina. Chithākha ithumwui ramvakwui politics li eina lam reisangrai. Option makhaleiwui ot, option maleida ot ungsānda. Kha ina determination lāk eina, oi, i politics li ungzangra da, iwui education yang tammanakha. Tammanakha, yang politician ungsāakha, chipa china reisangkhuiungki kajina da. Kha option makhaleibing ungsāwo. Okay. Iniwui hi iwui vangva interesting kāmamanda lei, thākha akha ngahānphara. Ai, ngahān. Ina maphaningsā, arui nawui question answer chieina thāda, nawui answer khami chieina ina akha ngahānninga thākha. Thākha ramvak khanuithotbingna thāda restaurant kasho, hotel kasho, dukan kasho, kashan zone khayorwui thāda khi kasā tamkhui shikhuihailaga yang. Kala chili kateokha thāda katamnaoli khangateili thānlaga zathaiakha thāda politics wuili MLA akhawui azingli, MP akhawui azingli ot ungsāhao khi kasā. Ara ithumwui khanuithotbingna hithāda shokda khalei hi, na shimkhurli phenlaga, church li phenlaga, khali phenlaga, ithumwui government li phenlagala. Society. Kajiva ara, khiwuivang khala jiakha, youth akhana, ithumwui mina hi sāzatda khalei athumla opportunity phākazatna jila. Mashung. No? Chieina family, church, khu, government. Ya, or thāda ithumwui khi jiakha ithumwui society vāla kachipāli phenra khala na? Ithum hi na i rākapharā hi ishāva khaleiwui eina rākapharāna da. Chieina root cause hiva family wui eina rai. Aruiva avāvali kaphen kapaila maningmana. Chieina ithumwui avāva hi uneducated tarākha leipapamei. Chihaoda athumwui influence einala rāpai. Kha maphensei avāvapāliva. Kha ithum ina mi akha sāda ina avāvana nali wortam chishut mi leiakha, khipāli phenkapai maleimana. Chiya ichāna decision khuiki kajina ichāwui mirin da. Chiwui vang iva ali phensei, o ali phenra, ali phenra kajipa hiya masāngasakngaimana, kala iva chiva objection akha lei. Ina tamkhuihaiakha, I will have, you know, I will have to make my own decision. Yeah. Chithāi. Kajipava ara, hili example ina akha hānghaoga thāda. Naopa hi bright sālākra, malinglākra, lairikla themlākra, yaruilila zangtheilākra. Kha shimkhur chi broken family sāhaolu. Maningakha shimkhur hi thāda zamanglāk hai avāva sāhaolu. Thāda healthy environment li makāpaithu ji. Honkhamei eina ara, ithum hi ara shimvak proper education la mathāda masamphangda leila. Few thāda Father Shi school. Yeah? Or few thāda Christian schools. Government school la flop lungda. Ukhrulli ara college khani leida lei, ya. Da athum hi proper education la matamkhui kapaila leiya. Da arina nali hi hāngda khaleipanava, ithumwui government system pa hina mamathāthuda hi rākahai ka. Maningakha government system na place mathālāk eina sāmiserlaga, ithumwui avāvabingna tamkhamili yonkahai ka. Kajiwui pa chili thāda ina kahāng sānava. Eina kahāng thāda, mai, chikathāwui apong eina rāsālapai. Kha ning kateowa mipa chiliva anything na thāda influence sāshappai. Yes. Kha chikathā environment li okthui sālala ning hānghaiakha, ning mararhaiakha, na sāra kajiva sāshappai. Chiwui vang eina arui ithumwui education system vakla maphensangngaimana. O, avāvala maphensangngaimana, family maphensangngaimana, society maphensangngaimana. Kha ning hakda okthuira. Okay. Chikha aruiva, say, ara US li shokda khalei, ara European countries li shokda khalei, arui iwui mobile phone eina theida khaleina da. Na extend sālāk eina theishapda jila. Chieina khisāda avāvawui tui khuilu khuipava, kha ithumna avāvali hāngranpa chi hānglaga, chikathāwui eina ithum ideas innovate kasāpai. Thākha nana hāngda khalei hiva, ithum Tangkhul ngaleili imaram hili leiserda lei. Mai. Tamkhui khangai, shikhui khangai, khi sā khangai chieina, kachichāna, kachichāwui aim in life, mirinli khi sāra khala, kaji hili focus sālaga, ningsanglāk eina, ningtharlāk eina ot sāakha success sāphalungra kajina ha. Chilāka mai. Chilākmana. Nali, na mili mangaraipaimana. Na hi yaothing hi sālu, os na hi sālu da na ngaraipamhaiakha, chiva nawui quality kakhalat maleilaga. Okay. Kha nana, okay, kaphā kashi chi theilaga, nana muivāda sālaiakha, chiya, na quality lei kaji mi akhawui chili shānkhuipai. Nawui answer chi ina mayāngaina da lei. Dao, yaothing nali akha ngahānngai lei. Na Tangkhulnao sāda rākapharāla regret masāthura. Tangkhulnao sā hina ringphā kachangkhat da jihaira. Kha, Tangkhulnaowui mamayāngaina kaji. Nawui akhanāna shālaga mashākhangai. Amikna theilaga matheikhangai. Ya, or shokda khalei chili, ya, Tangkhulnaona da matheingasakngai thāda. Tangkhulnaowui mamathāna kaji qualities or acham aram, otsak, khikhala theikha. Leikha nawui opinion eina nawui theikhui eina kha share sāmilu jo. Question hiva yang, thukta lei wo. Ithumwui Tangkhul lungli athang ina kahāng thāda kathem thangkhamei hi tarākha lei. Kathem eina thangkhameiwui meaning la ngateipapamei. Kha thangkhamei hiva thāda handful, handful na machine hiva. Kathā theikhui khalei jiakha ithumwui tamkhuilaga, or exam sāda mi akhana restaurant ngasāhaowa jila yang. Thākha, mi akhavana, ala restaurant sāla, restaurant sāhaora. Ya, restaurant sāhaora kajiwui. Lei wo, chi competition maningla chi. Chiva yushi khangarok, otsakna wo. Kha mi nali competition sā, support sākhangarok, ot ngarutva kathā khala jiakha, nana restaurant shokakha, ina nali supply sāmikhavai. Chiva chi ngarānki kajina. Nana election nganingakha, ot sākha, ai, Tangkhul vang nana nganingda khaleina da. Thākha ana nganingda leikha ina awui vang kathāda ngachon kaphar khala kaji sāki kajina. Kha aruiva, aruirui ishiwui makhamathā chili, yang, jiakha makhamathā otsakna da shitsanga iva. Nana nganingngaikha mi akhala nganingra chao. Chithāda result va zero ungtao. Or mi akhana restaurant shokha ila restaurant ungshokra chao. Jiakha zero income eina vāthihao hungkali. Chiva chi masāngasakngaimana. Chiva chi ya, kateokha trend chingsāngai. Okay. Hiwui trend va hi mamathāmana jin liang. Kathāda ina chili kateonao akha ngahānroluike. Achāva iya mahānluisi jina. Kha hi ideas malei kaji eina kasā masāsāmarala. Kaja pheisāva leikahai. Apamva leikahai, shichinkhavai leikahai. Kha khi sāni khala makathei. Chieina matakhak eina iramli ishina motheilui farm sāi jihaolu. Jiakha kateokha yokhui thei jiakha katongana thāda shurlaga village na sāthuikahai chiya khalei lei, ila experience lei, chikathā chiya. Thāda chieina ideas makhaleiwui vang eina thāda kashok sāsāni ka, thāla, thāda iwui opinion kahāngmana va. Kha arui sāda nawui share sāda khaleiva chi mashunglāke, chiva chi yang ithum Tangkhulnaoli zatnalākda khalei thai. Chieina chiva, thākha ara, khamathā hāngmile jo. Mathālāk kaji. Oi, Tangkhulnao hiva. Okathui hili kali Tangkhulnao makhalei mangvāla kasā. Okathui hili kanaoli Tangkhulnao makhalei mangvā. Tangkhul hi thangkhamei la tarākha lei wo. Pakmina hāngda kachānglila Tangkhulnao. Oi. Pamsai ji ko sheo, sheo da pamsai, kathāolana ji. As ganja kayor ji mina makhuilākmana da. Ojā Pakmina hāngda lei ko. Chi yur katei, jat kateina sākashap otsak ningna. Chieina chi i songainake. Proud sālāke. Thāda everywhere. Thāda okathuili nook and corner li, thāda ishi Tangkhulnao pamda khalei, zatda khalei hili ya. Songainake. Limyāngai jili ya. Ash! Nali ina machuk kasā eina nawui answer, kala iniwui conversation hi ngateihāng eina thāda, it's beyond my expectation. Tharlāk eina hānglu jiakha, ina nali undermine sāda khuikasā maningmana kha, thāda reasonable sālāk eina ina ringphālāk eina nganākhuida lei thāda. Ithum khanuithotwui vangla, kankhanāla sāsāranu nganāda khaleibingwui vangla da. Ara khanaowa sāda question hina khanaowa ngasāhaoke. Nana thāda shokrāda khalei khanuithotbingli, iniwui viewers, audience yangda khaleibingwui vang, langmeida, thāda khararnao sālala, khararnao sang sālala, nganāngaibingli nana hāngchiphun khangai leikha kahāngmilu jo. Rimeikapta, as Tangkhul mashokki da zairo. Tangkhul tuila. Rimeikapta, ithumli, ithumwui kharing kharakli atam waste masāhailu. Jiakha study break khuikhanganao yang. Or nana, nawui interest makhaningli nana pursue sāvāakha, chiva na atam shimānhaora. Like after 2-3 years li na regret ungkazak chitharan khuinai sāra. Laga khararnaoli akha hāngchiphunngaiya kaji hiva, aruihon khanuithotwui thoughts and ideas hi yang valid sālāke. Valid sālāke chiwuivang eina thāda as naoshinaowui jida athumwui tui manglāmei kaji masāngasakngaimana. Naoshinaonu khararnaonu thāda equal treatment eina yang, in terms of ideas, va hiya reconsider sāngasakngai. Chimangna. As. Nawui chiya, arui ilila sāzatda lei, ishinaona hāngshonda lei ne. Ishāvāna iwui kaphaning theilakha, chi. Marakhali na ishinaoli hāngna, lairik pānu, na hithāda kapam jiakha, na i lairik pāya mapamna ji kali theida. Right, chi. Da yang, chi kahāng vāda lei da, i, thāda ringphāna ina na thāda answer mida khalei khi kasāda khalei yang. Da chi mashung chi shānkhui. Jiakha arui exam sāda. Meeting tarākha leivai ithum Tangkhulnao meeting sākha PhD, arui scholars bing. Athumwui conversation hiva, thangmei ngarokhaola, tamkhui ngarokhaola. Ai, thangmeida mahāngmakhuiva. Tamkhui ngarokhao kada. As iwui idea hina mathāmei. Awui idea chili, iwuili dominate masāngasakmara, iwuina mathāmeida. Phāya da ngarokha, kathāda, ngamathuikahai. Chi thangkhamei otsak maningna, kayā tamkhui sālala chi, iyo, chi mamayāngai. Disregard sāi. Kha khararchan kasā tharan, as nawui idea chili os chi thāla da, ngasan ngaroklaga, thākha iniwui idea hi ngarumhaiakha, kathāda shokra kajiva hi, chiva chili focus masāla. Phāthuikahai tarākha lei. Chiwuivang eina ithumwui tamkhuikahaibing, scholars bing, PhD bing, athumla chikathāva chi kateokha practice makasā phāmei. Ithumwui riksang khuirāsai jiakha. Okay. Kha athumli target sāda kahāng maningmana. As a whole, yang general sālāk eina kahāng. Valid sālākda lei nawui chi. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja hi Mister Yaothing Lunghar, ali hithāda conversation kasā, Kala ini khaniwui thāda conversation sākahai, chānphei sākahai, khararchan sāngarumhai hi yaruiwui vang kannada leira, ringphāda leira da machuka. A hi iwui vangva ina yangkalāk kahai yarsho akhana. A hi zingkumla hiyākha nganuida leiya, otpamla kahak kasāda leiya, tolopla kachungkha zāda leiya. Thāda kharing kharak thang kachidawui kharing kharaklila thāda Varivarālila katheiya, thāda yarsho akha sāda okthuilākda leiya. I hi ali kathei hi zingkum shini chishat kahaira. Da chiwui katheiwui eina hi thāda ngasorāda khalei hi thāda iwui mikli ngayamlāka. Ithum Tangkhulnao thāda khanuithot shokrada khaleibing hi athumwui eina tamkhui kapai, shikhui kapaila kachungkha leida leiya. Chieina ithum hi akha eina akha katom ngaroklaga, kaphā chili tamkhui ngarok, kashi chili thāda hānglaga, as adao nawui hi machāmei de, hithāda da hāngngaroklaga ithum hi correction sāngaroklaga, katom ngaroklaga mirin hi okthuivāsa kaji chi hāngngaiya. Iniwui chānphei hili nathumbingnala ningtonglāk eina yangkhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Kala adao nali, nanala iwui conversation hili ningtonglāk eina hithāda rākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Nawui ot kasā hi mangā vāmeiranu. Kala khayāla kāmeida, ringphāmeida, kachuiya boss lila thāda khuikāmilākranu kaji chi iya thāda hāngngaiya. Na thāda Varivarāli hamsanglaga shitsanglāk eina kazat yarsho hi tānglāk eina ina aruihon theida leiya. Thāda Varivarā china atam kachida nali ngasomida phasā kaphā ningphāmiranu. Kala thāda chuikhameiya thak step chili Varivarāna thānkāranu da thāda hānglaga iwui show li nana rāzangkhami vang kachangkhat ningshi ringphāhaira kaji chi hānglaga hi eina katang sāusa yo. As, ningshilāk haira mai. Ningshi ringphānai ko yo. Ringphānai. Thank you so much. Cha, okay.